Und damit wieder herzlich willkommen zurück zu Mass Effect 3. Nach einer wirklich sehr, sehr langen Folge, in der wir über die Zitadelle gerannt sind, werden wir jetzt nochmal ein ganzes Weilchen über unser Schiff rennen und gucken, welche Leute was mit uns bereden möchten. Bevor wir dann noch einmal Kleinkram der Galaxis erledigen. The Turians will hold. Pound for pound, they're the best fighting force in the galaxy. Pound for pound is irrelevant, given the significantly higher mass of Reaper forces overall. That's why we're bringing in the Krogan. So Cerberus wanted to go into politics, huh? Nice job shutting those assholes down. Didn't you used to work for those assholes? Something about leather seats. I worked for Cerberus when they were vigilantes helping the helpless. Now they're a little too mainstream. And evil. The important thing is that you kicked their asses. And Caden's back. He even remembered the first rule of serving on the Normandy. Don't shoot the commander. Super Joker. Go easy on Caden. He's been through a lot. Yeah, like drawing a gun on a superior officer, nearly getting the council killed. That's not gonna look good on the yearly performance review. Oh, wie ich Jokers Zynismus mag. Hello, Shepard. What's on your mind, Edie? The destruction of the Reaper on Tuchanka. It is rare for a technologically superior force to be destroyed by an inferior one. Yeah, so now all we need is a gun that fires thresher maws. That was a joke. I'm sorry, Shepard. I was contemplating. The Reapers are more fallible than they proclaim. Despite its best efforts, the one on Tuchanka was destroyed by a worm. This has caused me to reassess the probable period of time before I am non-functional. You're worried about dying? In a sense. My processing power is consumed with calculations to help us combat the Reapers. But I can run those scenarios with the rest of the crew. May I ask you another question that troubled Jeff? Here we go again. What is the purpose of synthetic life? Oh Gott, okay. It's not that different from organic life. A free-willed synthetic chooses what it wants. But the purpose of organic life is to preserve itself long enough to replicate copies of its genes in succeeding generations. My purpose is not so clear. The other successful synthetic life forms that I have examined for comparison are the Geth and the Reapers. Reproduction isn't all there is. We find meaning in the work we do. Good deeds we accomplish. Love. I see. I will search my files on the biographies of humans to see if prominent figures follow the pattern you suggest. It appears many humans did in fact do so. That was quick. Gotta love quantum computing. Shepard, I will alter my processing power to give priority to your stated goals. Duty, altruism, love. Wait, you're just gonna turn yourself good? Can you do that? It should take some time. If I have further questions, I will speak with you again. Thank you. Ja, ich habe jetzt einfach mal meine Computerziele auf Liebe und... Are you and Caden okay? The last time he saw that body, it wasn't exactly pleasant. I have informed him of the situation. He is taking it well. Good. Allem im Allem ist sie ja der Körper der Assassinen, die Caden für etliche Zeit ans Bett gefesselt hat. Schwer verletzt. There's a new message at your phone. Ja. Commander, I found something you need to see. Das wäre... What have you got? A group of Cerberus scientists cut ties and fled. Perhaps they finally realized they were on the wrong side. We don't know what they were researching, but they were among the Elusive Man's top scientists. They could help build the Crucible. Okay. Maybe we could recruit them. Lots of Cerberus people think they're doing the right thing. I know I did. And you were right, Commander. Whatever crimes Cerberus is committing now, I was on Horizon when the Collectors attacked. Really? You'll recall I mentioned growing up in the Terminus systems. I was visiting my family at home. While the Alliance was running studies, you were saving me and my family. Has the Alliance tried to make contact with the scientists? They've been unable to find them, but they're searching.
as is Cerberus. I've been monitoring Cerberus communications. I've charted signal frequency from various Cerberus cells by location and cross-referenced known ship movements. You found them? I believe so, yes. Nice work. Put it on the map and I'll give it a look. Thanks for your time, Commander. Ja, die hat ordentlich was im Kopf, die Frau. Oh Gott, da mal wieder viele. Okay. Admiral Hackett. Okay, der Hackett, der befiehlt die Normandy zurück ins Trockendock auf der Citadel für Reparaturen, weil sie es mal wieder dringend nötig hat. Das haben wir jetzt hinter uns. Wir kommen ja gerade wieder von zurück. Eine kleine Armee von Technikern wird sich das alles zur Brust nehmen, sobald wir ankommen. Also schafft eine Crew von Bord und gib ihnen Landurlaub. Das ist ein Befehl. Wir brauchen jedem aus seinem höchsten Stand. Ja, super. Admiral Anderson Admiral Anderson hat ein Apartment in den Wards oder in diesen normalen Gebieten. Da waren wir nicht, aber ich glaube, da hätten wir auch gar nicht hingekommen. Ich glaube, das war mehr ein Witz. Kai Langs Dossier, oh Gott, der Bastard, okay. Okay, was hat Hackett uns jetzt hier geschickt? Kai Lang, okay. Der war anscheinend mal in dem Allianz bei der Allianz angeblich. Terminus System, Patrouille und Aufklärung. Und ist dann hier abgestraft worden, weil der Medaillen von toten gegnerischen Offizieren geklaut hat. Ist aber ein bisschen leichter bei der Strafe rumgekommen, weil er sich da wohl sehr gut geführt hat. Hat einen Überfall mitgemacht, Medal of Valor für empfohlen worden. Der ist angeblich zu N7, ähnlich wie wir gekommen. Okay. Ach ja, und ist dann nach diesem halbwegs schönen Lebenslauf unehrenhaft entlassen worden und ins Gefängnis gekommen, weil er Mord begangen hat. Nicht schlecht. Bei Cerberus haben die kaum Informationen über den. Oh. Eine Sekunde. Ich muss gerade im Moment irgendwie sehr viel aufstoßen. Was bekannt ist, dass der Elusive Man dafür Sorge getragen hat, dass Lang aus dem Gefängnis entkommen konnte und hat ihn halt angestellt für die nächsten 10 Jahre. Man vermutet, dass Lang der Agent ist, dem der Elusive Man halt am meisten vertraut und arbeitet halt als Infiltrator und als Assassine. Und seine kybernetischen Modifikationen scheinen diese Phantom Class Implants irgendein Typ von zu bekommen. Just wondering. Der will quatschen, der Wege. Okay, sind wir sowieso gleich auf dem Weg. Adrian Victus. Oh Gott. Okay. Cerberus hat einen turianischen Kreuzer gefüllt mit hochrangigen Offizieren oder hochrangigen offiziellen Persönlichkeiten angegriffen. Der Kreuzer konnte entkommen, aber seine Position war hoch streng geheim. Cerberus hätte diese Position nie ohne Insider-Informationen aufdecken können. Und die einzige Person, die diese Position noch kannte, war der Volus Ambassador. Wenn man immer nur die englischen Wörter kennt und einem die deutschen dazu nicht mehr einfallen. Nicht Vertreter, Diplomat.
Diplomat, ja, der Volus-Diplomat, den Korlak. Ich habe einige hässliche Gerüchte von einem Kopfgeld aus seinem Kopf, von einem Kopfgeld, das auf ihn ausgesetzt ist, gehört, okay. Meine Berater besteht darauf, dass ich diese Anschuldigungen nicht direkt gegen Korlak anbringen kann. Ich muss zugeben, dass sie stimmen, oder dass sie recht haben. Die Turianischen und die Volus-Wirtschaften sind eng miteinander verzahnt und nun ist nicht die Zeit für eine politische Krise, die daraus resultieren würde. Aber die Sicherheit der Flotten ist in Gefahr. Ich bitte, dass Sie Korlak in ihren Fähigkeiten als Spectre unter die Lupe nehmen und herausfinden, ob er wirklich ein Cerberus Maulwurf ist. Ich habe Informationen zu seiner letzten bekannten Position und so weiter an Sie weitergeleitet. Okay. Also wir werden das Spiel will echt verhindern, dass wir in den nächsten 3 Folgen irgendwas geschafft bekommen an Missionen. Ey. So von einer Ecke in die andere rennen und lesen. Okay, Elysium. Irgendein Shuttle, Carrying Children, okay, irgendein Shuttle wurde auf Elysium gerettet von einem biotischen Arbeiter, der eingeschritten ist und hat verhindert, dass das Shuttle gestürzt ist. Das Shuttle hat Kinder transportiert. Die allerdings nicht hätten fliehen dürfen, weil sie in der Lotterie andere Zahlen gezogen haben. Also anscheinend scheinen die irgendwie Zahlen auszuwürfeln, per Zufallsprinzip, wer zuerst von dem Planeten fliehen darf. Okay. Aresh Agdashlu, kennen wir den? Ich glaube nicht, ne? Das Shuttle ist auf jeden Fall von ihm gerettet worden, als er dann die Reaper-Kräfte angegriffen hat, die das Shuttle angreifen wollten. Der Typ, also dieser Agdashlu, hat allerdings eine Geschichte mit Drogengebrauch und kriminellen Aktivitäten und behauptet, er hätte ein Cerberus-Camp auf Praga als Kind überlebt. Was mir ziemlich bekannt vorkommt, gerade der Name. Ja, und der ist anscheinend gestorben, nachdem er mehrere Dutzend Reaper getötet hat, bevor sie ihn selbst überrannt haben. Jack. Die Studenten sind verdammt gut und verdienen sich ihren Namen. Sie machen nur kurze Schichten, damit sie nicht so schnell ausbrennen, also nicht so schnell außer Kräften sind. Und dadurch bekommen wir sehr viel Landurlaub. Ja, und die will mit uns quatschen, das haben wir ja getan. Diana Ellers, unsere kleine Kriegskorrespondentin. Das Netzwerk, für das die arbeitet, will ein schönes Interview von uns, will ordentlich Coverage, will auf jeden Fall, dass sie sehr viel zur Citadel und zu Cerberus schreibt und deshalb will sie wohl ein Interview mit uns haben. Okay, wir werden uns also mit der auf unserer Kabine treffen. Cortez, genau. Nachdem sie das Flüchtlingsdenkmal verlassen haben, habe ich einen alten Freund getroffen, der den Kolonisten mit der Logistik aushilft. Sie und ihre Kollegen oder sie und ihre Freunde sind Ex-Allianz-Piloten und verdammt gute noch dazu, die den Dienst verlassen haben, um ihr eigenes Leben an der Grenze, aufzubauen. Die sind nun heimatlos, obdachlos. Und er hat denen dann halt eben erzählt. Und ich erzählte ihnen von den Kräften, die jetzt gesammelt werden. Und sie waren sehr motiviert, beizutreten.
Okay, der gibt uns also jetzt deren Kontaktinformationen, damit wir die einsammeln. Und er bedankt sich noch einmal sehr dafür, dass wir ihm beigestanden haben. Und er will auch, dass wir ihn nochmal in der Bar treffen. Okay. Game Night, Samantha Trainer, das Rennen. Ach ja, stimmt. Die gute Frau neben der Karte, die hier unsere Schiffsmoral aufrechterhält, die gute Technikerin. Danke, dass Sie sich die Zeit genommen haben, mit der Zivilistin zu reden. Ich würde sehr gerne sehen, wie Commander Shepard sich die Zeit zwischen Missionen vertreibt. Warum geben Sie mir nicht einen Anruf? Ja, die will halt... Trainer will eine Spielenacht mit uns haben auf der Kabine. Okay. Bin ich mal gespannt, was das werden soll. So, machen wir erstmal weiter, bevor wir ganz am Ende in unsere Kabine gehen. Oh, ich glaube, Garrus, mit dem werden wir auch nochmal ein tieferes Gespräch haben, über die gefallenen Leute anscheinend. Der steht da so sinnend vor der Gedenktafel. Schauen wir doch mal, Garrus. Was liegt dir auf dem Herzen? Shepard, hell of a day. Udina loses his mind, the Citadel almost falls, and you almost had to put down a friend. Got a little tense there. I heard what happened. If it had come down to it, could you have pulled the trigger? I don't see how. We start killing our friends and war turns into murder. But it doesn't always give us the easy way out, does it? At least Caden didn't have to join Ash. Let's hope she's looking out for us. This was her fight, too. Das ist wohl wahr. Good to have Caden back. We can always use a friendly gun. Und es macht mich immer noch verdammt sauer, dass Mordin nicht auf dieser Tafel steht. Sauerei. Nein, macht die Tür doch nicht immer direkt so. Blödes Schiff. Nee. Müssen wir ihm ganz schnell wieder ausrennen. So, Chakwas möchte hier auch noch mit uns reden. Per your orders, I have the latest reports on the Council, Doctor. Their security is in disarray, but it would still be weeks before we could attempt to position any agents in their personal staff. And it's far too risky after Udina's coup. Postpone those deployments. At once. Nee, uninteressant. Da gibt's auch nichts Neues. Thanks for coming by. Thanks for coming by. Okay, dann nicht. Greetings, Commander. Die auch Grüße wie. Garrus steht vorne, der ist nicht in seiner Kammer. May I speak with you, Commander? Chakwas. Was gibt's denn? Commander, an opportunity has come to my attention that may interest you. What's going on, Doctor? Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. In reviewing our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition. They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees. Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade. Das ist keine schlechte Idee, meine Gute. Isn't this something you could do yourself? War profiteering is running rampant, and these refugees are wary of the Alliance military. They didn't trust me. But you are Commander Shepard, the hero. You could persuade them. I'll find the refugees as soon as I can. Speak with Tactus. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for leadership. Thank you, Commander. With access to their equipment and materials, I believe I could increase the effectiveness of our Medigel. Okay. It would help all involved if you could barter a trade of medical supplies with the Citadel refugees. Ja, da dürfen wir dann auch wieder auf die Citadel zurück. Ich glaube, wir kommen dieser Folge auch gar nicht mehr ins Weltall. Wir werden die Folge nur wieder auf der Normandy rumlaufen. Wir kommen einfach nicht in die Buschen. Irgendwo hin. Es gibt einfach immer wieder was anderes zu tun. Gibt's von dir was Neues?
Traitors are the worst form of enemy. In our cycle, we would remove their limbs one by one and offer them a choice. Eat their own flesh or starve. Your politician deserved far worse than a bullet. And if the other human had not seen reason, his death would be certain too. I would like to visit the Citadel sometime, when it is not infested with traitors. I've heard about the Kaileng human you encountered. It is good to have a name for the enemy I will enjoy killing most. Yes? Ja, also Proteaner haben definitiv ein anderes Gefühl. Eine andere Einstellung, was das angeht. Thanks, Commander. That GX-12 thermal pipe arrived. We're performing the modifications right now. So, how did I get volunteered to crawl through the ducts? You're the power control engineer, not me. Damn hot in here. Hey, didn't Adams say that all the Normandy is Edie? Kenneth, stop right there. Just didn't tell Joker. He'll get jealous. Joker, ich liebe die. Still working on the thermal modification. Should be done pretty soon. Cool. Dann werden wir keine Ingenieure, keine Leute verlieren, wenn es da wieder rund geht. Freut mich. Ich liebe diese Techniker. So, du wolltest reden, Vegas. Hey, Commander. I knew Dino was a dirty bastard, but I never would have guessed he was that rotten. This whole war is loco. I mean, can't they all see how we need to work together? When people are scared, they're slow to trust. Sure, but... what's the point? Look, just so you know, I've got a new shoot first, ask questions later policy when it comes to politicians. Fair enough. Hey. Okay, nichts Neues von dem. Wo ist Caden eigentlich hin? Den habe ich noch nicht gesehen. Da ist Cortez, den hätten wir auch fast übersehen. Shepard, thanks again for being there at the refugee memorial. I feel better. Everything's so much clearer now. Glad I could help. Wo könnte Caden sein? Wir gehen nochmal aufs Crewdeck, ob der vielleicht an seiner alten Position steht. Und wir den einfach nur mal wieder übersehen haben. Nee. Dann gehen wir in unsere Kabine. Die Trainer müsste ja noch da auf uns warten. Bin ich doof? Warte. Trainer holen wir noch nicht hoch. Ich will eigentlich nicht mit der im Bett landen. Weil ich weiß, dass ich irgendwo auch letztens im dritten Teil mit der reingeschlittert bin, die Beziehung, und dann wurde Liara fuchsig. Wobei, nee, letztes Mal war das sowieso alles durcheinander, als ich gespielt hatte. Da war ich halt mit Garrus im Bett und davor mit Liara und... okay. Engineering. Da unten ist doch die Samantha. Nee, nicht Samantha, ich schmeiß mir die Namen durcheinander. Diana. Commander, I've got some questions about the coup, but I'm online with my producer right now. Can we set up an interview in your cabin? Call me up when you're ready for that interview, Commander. Ah, okay, sie will doch nach oben gerufen werden, aber anscheinend will das Spiel, dass wir zuerst die Samantha hochrufen. Ja gut. Machen wir doch das. Ja, unsere Fische sind alle da und unsere Sammlung wächst. Trainer, if you're not doing anything, I've got a few hours free. Would you like to come up? Your cabin is gorgeous. I've seen apartments smaller than this. Oh, an actual shower. The faucets in the women's bathroom are crap, by the way. In any event, I thought you might be in the mood to play. Chess? I bought a board on the Citadel. GUI interface, not nearly as much fun as real pieces. But I hoped you might give me some pointers. Wie war das? Die wollte duschen? That's funny. I figured you'd be more interested in a shower. I didn't realize that was an option. It's an option. Well,
Just give me a moment to grab my things. Ich habe Angst, dass wir hier das reinschlittern. Hot water and room to stretch. I could get lost in here. Oh, it's like a week's worth of stress is washing off. And the timing's perfect. I was hoping to look nice for somebody. Hot date lined up? Hopefully more than just that. I play for keeps. Sounds serious. That depends on whether she's interested. Nein, wir bleiben bei Liara. Well, good luck. Holler if you need anything. Oh! Will do. Thanks again, Shepard. No problem. Take as long as you like. And don't think this saves you from our chess match. Just give me a minute to dry my hair. Ha! Oh, come on. My word, Commander. It's almost as though you wanted to spare your pawns the indignity of living under my regime. In real life, that tactic would have worked. Well, in real life, one doesn't move on an 8x8 square grid. You know what I mean. The pawns are infantry. A good infantry line like the Krogan can take a charge like that. That reminds me of a joke. What's the difference between Commander Shepard and a Krogan? One is an unstoppable juggernaut of head-butting destruction. And the other doesn't have a smart-ass comm officer to keep her in line. Ooh, that's even better than the number of testicles punchline. I'm glad you didn't run back to the lab, trainer. Thanks. So, rematch? Hell yes. Ha, und diesmal ohne das war. Das letzte Mal bin ich mit ihr unter die Dusche gegangen. Ja. Und das endete dann natürlich anders. Ohne ein Schachspiel am Ende. Trainer, can you send Diana up? She wanted an interview. Right away, Commander. Ready for a chat, Commander? I'm ready. Commander, it's no secret that Council Space has suffered some serious losses to the Reapers lately. Now Cerberus has struck directly at the seat of our government. If something as small as a human terrorist organization can hit the Citadel, is anywhere safe? Cerberus has limited resources. This coup attempt was likely the best they could do, and it cost them a lot of money and troops. A little fear is understandable, but it can't paralyze you. They've failed as many times as they've succeeded. But humanity has lost its counselor. The Alliance Parliament is destroyed, and the Prime Minister's dead. The line of succession is getting pretty short. How long do you expect any new Alliance administration to last? Leaders will rise. You can't lose hope. Our enemies won't rest until they've taken the last human being. Until then, we're not beaten. Right now, it's everyone's duty to step up. All right. Now a question from Thessia. Commander, during your tribunal, some said you had Cerberus ties. Thanks for your time, Commander. This is Diana Allers for Battlespace. Good night, and stay strong. Be careful, Commander. You keep feeding me like this, and I'll follow you home. I think we're just fine in front of the camera. Oh, did you think? Of course you did. Me and my big mouth. I'd better get out of here before I send another wrong signal. See ya, Commander. Wobei, wenn man dem Hintern so hinterher guckt. Ja. Ach, James wollte ja auch noch reden. Okay. James, I've got some time if you want to talk privately. On my way. Einer nach dem anderen, okay. Hey man, how's it going? Good, James. You? Good, good. Wow. So this is what I can look forward to when I get my own command. You want your own ship, Vega? Yeah, maybe one day. When I'm old and I can't fight worth shit anymore. You just come up here to make fun of your commander. Sorry, Shepard.
I guess maybe I got some things on my mind. I wanted to get your opinion on something. Shoot. What did you do when they asked you to join the N7 program? I mean, was it a no-brainer for you, or did you think about it before accepting? The N7 program is a big deal, but it's also a big commitment. I hear that. You get the best training, best equipment, best assignments. And they expect the best in return. Yes, they do. Why are you asking? Well, even all the shit that's going on, somebody somewhere managed to track me down and forward an N7 commendation. It's dated the same day the Reapers attacked Earth. You don't sound too thrilled. Well, aside from the fact that there won't be an N7 program if we don't win this war, being a soldier's the only thing I've ever been really good at. And not because I try. Hell, I'd have kicked my ass out years ago. Last time I had a command, I lost almost everyone. And they promoted me for it. I guess I'm just not sure if I'm ready to lead again. I don't know if I want that responsibility. You mentioned that before. What went wrong? What didn't go wrong? We were out on patrol, checking on some strange readings, and the collectors hit. But they hit the colony first. By the time we got back, most of the colonists had been subdued or abducted, including our CO, Captain Tony. So you were in charge? Yeah. We laid low for a bit, waiting for a chance to strike, but before we could, we were betrayed. One of the colonists turned out to be a Cerberus spy working with the collectors. I had no choice. I killed him and destroyed the collector ship. But it got ugly. We lost most of the colonists and all but one of my squad. Not exactly a textbook operation. Okay. You can't blame yourself for being put in a tough situation. And if you were promoted, then something must have gone right. Sure, but... If you'd saved them all, would things have worked out better? I don't know. I don't think so. The right choice is usually not the easy one. Yeah. Did you know that before you joined the N7? Yep. That's why I was asked. And it's why they asked you. There is not a single N7 that hasn't sacrificed either themselves or their soldiers at some point. So you think I should accept? Yep. Assuming we survive this, that's a no-brainer. You're a damn good soldier, Vega. Don't waste that opportunity. I'll think about it. Seriously. If you don't mind, maybe don't mention this to anyone else. Of course not. Gracias. Well, I think I better get back to the hangar. Things here, it's a little too soft for me. The bed's a lot harder than it looks. I'll take your word for it. Thanks again, Shepard. Anytime. Das Bett sieht nur weich aus, das ist es eigentlich nicht. Okay. Dann wären wir, glaube ich, hier auf der Dingens fertig. Dann gehen wir zurück ins Combat Center. Ach ja, ich hab's gehört. Anderson will reden. Trainer hat zwar nicht geredet, aber der Untertitel war da. Okay, dann müssen wir noch mit Anderson reden. Machen wir auch noch. Und dann werden wir in der nächsten Folge durch die Galaxis fliegen. Irgendwann schaffen wir das auch nochmal, Leute. Shepard. I was hoping you'd check in again. You okay? Been putting my old academy training to use. Organizing the resistance. You know, you've got quite a fan club back here. Any news we hear about the Normandy gives hope to the guys in the trenches. I know what that's like, fighting in the dark. I'm glad we're making a difference. It's more than that. A lot of these people have never held a gun in their life. When they heard that you managed to get the Turians and Krogan to cooperate, that was a shot in the arm, Shepard. Of the one thing we're in short supply around here. Faith. That any of us will live to see another day. How bad is it? It could be worse, but not much. Can you still coordinate any kind of counterattack? We're hitting the Reapers every chance we get. Mostly guerrilla-style hit-and-runs. But it's not enough. It's time we started focusing our efforts. Where? London. Something big is happening there. Our networks in the UK say the Reapers have arrived in huge numbers. Das klingt allerdings sehr schlecht. I don't like the sound of that. Any more details? No.
And that scares the hell out of me. Well, the Crucible will scare the hell out of the Reapers. We're counting on it. Oh, and Shepard, I meant what I said earlier about Kai Lang. The Reapers may seem like our biggest threat, but take it from me. Lang is a vicious bastard. Don't underestimate him. Noted. Then I'll let you get back to it. We need whatever good news you can send our way. Anderson out. Das kann Anderson allerdings laut sagen. Mit dem Lang werden wir noch einigen Spaß bekommen. Einigen. Der Kerl Commander Shepard. ist wie ein Hund auf der Fährte. Wer bist du denn? Achso. Hier haben wir auch nichts mehr. Gut, dann würde ich sagen, beenden wir die Folge. Ich gucke nochmal ganz kurz ins Journal. Oh, sind das viele Missionen. Okay. Nächste Folge fliegen wir einmal durch die ganze Galaxis und gucken, dass wir noch so viel wie möglich von diesem Zeug hier finden. Und müssen dann nochmal auf die Citadel zurück, um hoffentlich einiges davon abgeben zu können. Hoffe ich mal, dass jetzt einige neue Galaxien aufgedeckt sind. Und bis dahin würde ich sagen, bis zur nächsten Folge. Auf Wiedersehen.